La paix des bêtes. Au front des armées, les bêtes sauvages partagent le sort de l'homme. Les terriers tremblent, croulent et sautent. La branche foudroyée tombe avec l'oiseau qu'elle portait. Mais dans nos bois préservés, le gibier qu'on oublie se rassure et peut croire que la terre est revenue à l'innocence. Et les bêtes goûtent à l'illusion de la paix. Nulle parure de fleurs ou de feuilles n'adoucit encore leur domaine, ces beaux bois sévères qui environnent Paris, les forêts de Marly, de Saint-Germain, et les champs labourés où la perdrix n'ignore pas qu'elle est couleur de glèbe. Le bourgeon des chênes dort, et le soleil glisse sur l'argent soyeux des châtaigniers nus. Au-dessus du parc, un pêcher rose, un amandier blanc s'effeuille de froid. En cherchant des violettes sous les feuilles sèches et sous l'herbe morte de l'an dernier, nous trouvons seulement des glands germés, rouges comme des cerises, et qui lancent hors de leur coque crevée un délié, un tenace et vivant fil qui plonge, aveugle, intelligent, dans la terre humide. Il n'y a pas d'enfants cueilleurs d'anémones ni de fagoteuses, et pourtant la forêt vivante crépite de pas légers, de claquements de bec, de cris printaniers, de battements d'éventail. Voici sur nos têtes, à nos pieds, partout, les êtres qui n'ont pas cessé, malgré nous, d'espérer en nous. Pour une trêve de quelques mois, quelle confiance! Une mésange nous suit, nous dépasse, revient, nous parle. Pendant chacune de ces pauses, elle ouvre et ferme ses ailes tout près de nos visages, par coquetterie, et ses yeux brillent sous sa petite coiffe de velours. Une colonie de pinsons ne fuit pas à notre approche, appelle interrogativement, dialogue, s'occupe de nous, et deux rouges-gorges s'échappent sans hâte des branches, courent sur le sol devant nous comme deux souris. Un lapin. Deux lapins. 10 lapins. Mais ce n'est pas la fuite éperdue des autres années, le derrière blanc aperçu et évanoui dans la même seconde. C'est seulement l'émoi. Et surtout l'indécision. Faut-il fuir? Faut-il rester? S'arrêter dans sa course et regarder derrière soi, n'est-ce pas déjà une grande hardiesse pour un petit lapin de Garenne sans cervelle? Le plus aventureux se tient debout en kangourou. Il est couleur de froment mûr et joint ses oreilles. Il serre ses pattes de devant contre sa poitrine, humainement. Peut-être va-t-il s'écrier « Ah, que vous m'avez fait peur !» Peut-être qu'il va rire. Au premier tournant de la route forestière, il faut, lorsque nous repartons, que la voiture s'arrête court, car ses roues ont bien failli écraser, rouges et or comme le soleil qui se couche, majestueux sous leur manteau à traîneaux pointus, ronds et cossus comme des bouquets de campagne, 5 faisans
qui traverse sans hâte, dédaigneux, familiers, et qui semblent nous dire sur leur rythme de leurs petits pas dandiné de poule grasse: vous êtes bien pressés, c'est notre tour. Attendez, attendez, attendez. Colette. Thank you.